Ah, ini belum. Dapat tadi nih di sini satu. Tes. Weh, habis cacingnya banyak sampahnya guys, walungan kecil nih sampahnya banyak. Aduh tuh kan, wah guys, lepas deh guys. Ayo, mantap lah. Nah, mana tanya? Oh, wader. Cing, ini naon ieu? Ya, Oh. Aja wadahan. Wadar ye. Ini nila babon ye. Mudah-mudahan nila babon. Mancing mana? Waduh lagi Kang. Woi mantap. Mana? Sip. Aduh, mancing pas sore yuk mantap. Hujan gerimis begini mantap. Ya Jang, dari tadi Jang. Berangkat? Hah? Tadi sangut. Mana? Tuh. Ada Jang. Tuh. Weh, angkat. Iya. Weh, mantap. Woi babon mantap. Sore ini memang guys lagi lumayan nih. Alhamdulillah pas sore nih. Alhamdulillah sore ini. Sok. Yang gedenya ada nih. Pasang lagi cepat. Lama menunggu yaitu memang proses memancing dengan penuh. Alhamdulillah. Ses. Woi mantap nih Gur. Rupanya itu Apa nih? Ya, ambil. rupanya itu Upanya ini ya. sampai Lumayan mantap. ini aduh. Bisa. Siap. Lumayan. Ini sungainya lumayan banyak nih ikannya. Ya, adalah lumayan 1-2 juga. Kan tapi ini sayangnya sungai ini aduh, pasti sampahnya aduh. Sampahnya memang Ampun. jadi membuat para pemancing memang tantangan gitu guys lah. Iya. Kita bagaimana caranya kita bersihkan dulu. Walaupun gimana caranya yang penting dimakan umpannya itu. Iya. Umpannya memang bagus ikannya, ikannya. Mana dapat lagi? Wah, mantap. Cakang mantap lah. Ini rajanya nih. Rajanya mancing wader. Hebat. Kira-kira ada berapa puluh itu? Mantap. Aduh, sokang lah. Pasangin lagi. Semangat lagi.
Ini mudah-mudahan nih dapat nih. Pagi lumayan. Eish. Ah, jang cacing jang, Cacing, Kang. habis wadah lagi. Wih, mantap ya. Raja Wadar. Aduh, Raja mendapatkan wadar nih. Aduh, mantap nih. Mancing pasar sore terus. Dapat strike terus. Wih, dapat lagi. Wih, Raja mendapatkan wadar. Awas lepas Kang. Wih, Babon. Babon. babon, wadar babon. Wih, mantap. Hebat. Sip lah. Babon. Master weather.